Malɛ kɛ run waŋä ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacä kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaak ruɔ̱n waŋä mɛ go̱o̱r ɣöö tëëkɛ ti tɔt bä lat yɛ kä bia liɛŋdiɛn nhɔk. Ɛn walɛ cäŋ kä 3 kä pay rɛwdɛ ruɔ̱n 2018. Tämɛ cɛ ku tiɛth ɛ cuɛt kä ji̱ Jubɛ. Kui̱c kɛn kui̱c bi kɛn ɛ lɛk thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö ca kä jiök i̱ ca mac go̱r wi̱i̱dun. Ca Kenya go̱r wi̱i̱dun. Ca Uganda go̱r wi̱i̱dun. Kä ca ji̱ go̱r ji̱n Salva Kiir Mayardit i̱ ɣöö i̱ bi la kuäär mi bi lɛ fit mi bi South Sudan mi bi jɛ ruac. Kä ca demonstration ku yɛn ɛ lɛ lɛl lɔk bä ca go̱r kɛ ɣöö mi wä yɛn ɛ wä muc kɛ demonstration bɛ gul get worse. Bɛ gul get worse ɛ bɛ wä gɔlä. Tämɛ cɛ wee pet. Ci rik ɛ thiɛm kɛ ji̱ Jubɛ. Kä cɛ rɔ nyɔk ɛ tuɔɔk bä ci 11 general cikɛ defect kä Bahr el Ghazal Front. Cikɛ SPLM-IO ci kɛn ɛ jɔɔc a ga̱a̱c a lac riɛm ciɛ lac kɛ di̱tä. Ɛn mi nhɔakä kä ruaadɛ nhɔakä ni ɣöö Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Taban Deng Gai kɛ group diɛn wun mi lac cual kɛ Makuei Lueth Kuɔl Manyang bikɛ lac to the maximum. Ciɛ jɛl ɛ nhɔakä kä ruaadɛ ɛn Ci Brown. Mɛ tɛth ɛ lɔcdɛ ciɛ ɣöö ci liŋ li̱th mi ciɛ lar gat di bia lac. Lac gat ni ba luäŋ ci mecɛ Saddam jiök i̱ bi lac kä cuɛ wut mi lac cuali Muammar Gaddafi cuɛ jiök bi lac gɛy kɛnɛ mëë dan. Ɛ jɛn ci rik kɛ wut mi cuali Salva Kiir Mayardit. Ɛ tämɛ riɛk liɛŋ li̱eth ɛmɛ gɛy kɛnɛ ci rik kɛ ma yiër a gat ciɛ lac kɛ dit tith ɛ cuat. Ɛ tämɛ yɛ cɛ Makuei Lueth nyɔk kɛ tuɔ̱ŋ kä Europe kɛnɛ gat i̱ diaal tëë ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ woc cɛ kɛ nyɔk kɛ tuɔ̱ŋ kɛ sanction. Yɛ duɔ̱ɔ̱r lɔ gɔɔlä na ya lar ben ɛ wee cäŋ ɛ nuäär tith ɛ cuɛt. Ɛ wa mi ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ rɛy tëëkä tu cu cuɔ̱ɔ̱ŋ tu cu ja̱ pɛli. Bɛ yɛ läŋ yɛ nuääri diaal tin te kä SPLM-IO including jur diaal ti kɔ̱kiɛn ɛ ɣöö ji̱n mi tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ cu cuɔ̱ɔ̱ŋdu cu ja̱ pɛli. Kɛ ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋ puɔ̱nyni la jɛ diaal tiam kɛ ɛ gua̱n jiäkni la jɛ diaal tiam kɛ nɛy diaal lakin mi ci cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n rɔm ɛ jɛ thi̱n. Ɛ ti kɛ patient thi̱n lɛ ta̱a̱m ɛ bä. This is our time. The SPLM-IO under the leadership of Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, this is our time. Ci liŋ li̱th ɛ ku lar i̱ thilɛ way out. Duɔl ɛ ba duɔl kɛ pɛy rɛw ɛ run mi wee wä pak cɛ lät ɛ gua̱a̱th thilɛ way out. Ɛ tämɛ cia cu nɛn ɛ UN kɛɛliw cɛ kuän deth kä Akobo, cɛ kuän deth kä Wulaŋ. Kɛ ɣöö tith ɛ cuɛt. Cɛ lar i̱ there is no way. Mi ba Salva Kiir Mayardit kɛnɛ group dɛ ba päl kä kɛ jɛ. Banɛ liɛl liɛl ŋuɔth. Here we go. Ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk ɛnɔ bi wä. Ma thiec mɔ jɛn ma thiec jɛn guur wä bä la̱r yɛ kɛ jɛn wun waŋä mɛ. Ɛ wä ci liɛl li̱th ku ci ri kɛ thɔr a lɛt. Rɛwdɛ ɛ ma thiec ɛ naan dee kam yɛ kɛ kui̱ thok nath ɛn ca lɛp kä Omaha, Nebraska kiɛ kä Pavilion. Ɛ Pastor Tut Yaŋkɛt. Ruac ɛmɛ latdɛ jɛ yɛ ɣöö thok nath ca lɛp. Kä ca lɛp kä organization in jadid in da̱a̱n a pay ɛ lɛp ɛn cuali New Life Family Alliance. New Life Family Alliance ɛ jɛn ca duel gɔ̱rä ca lɛp thi̱n ɔ. Address dɛ ɛ 3610 Dodge Street, Suite number 108, Omaha, Nebraska, 68131. Time ba tok kɛ 3:30 a wä kä 6 PM. Ɛ jɛn program kɛ thok nath ɛn ɛmɔ ba tok kɛ 3:30 a wä kä 6 PM. Kä ba lɛl kä jɛn live, New Life Family Alliance organization ɛn da̱a̱n ca muc kɛ building kä Dodge Street, 3610 Dodge Street, Suite number 108, Omaha, Nebraska, 68131. Time ɛ jɛn 3:30 to 6 PM. Kɛ thok nath, kɛ thok nɛɛni ti naath. Ca lɛpɛ nɔmɔ. Kä address luaak Kuɔth bä kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kamɛ ka̱n mi ni lɛpɛ. Address luaak Kuɔth ɛ six, ɛ ŋa̱t di, address luaak Kuɔth ɛ one, let me see, ŋa̱t ɛ warɛgak ɛ lɛp wanɛ mɛ. Ɛ 1255 Royal Drive, 1255 Royal Drive, Papillion, Nebraska, 68046. Ɛ jɛn address luaak Kuɔth in ba system tok thi̱n bi na kulɛ wäkä Alliance kä Life Family Alliance thɔŋ mi. So mi luni ɣöö Pastor Tut Thɔn Kɛt bi raan ɔ contact kɛ ɣöö ba ji̱ kulɛ ka̱m telephone number kä ba location ba kulɛ ŋa̱c to pick up the children kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath. Jɛn bä ca lɛpɛ mɛni ESL, English as a Second Language, kɛ adult people. Ɛn jɛn ɛmɔ mi luni ɣöö ɛ program mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ca ka̱m raar ɛ Pastor Tut Thɔn Kɛt kä organization in jadid ɛ pay bɛ raar. Ruac ɛmɔ ɛ jɛ ruac ɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ kä bia liŋ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath. Ɛn bä nyimaar ni Nyɔwä Bol Lual. Nyɛ ɣöö Bol Lual cɛ dɔ̱maacdɛ cɛ yuɔr piny mi lo̱n ɣöö tëth ɛ cuɛt. Nyɛ ɣöö Bol Lual kä nyɛ wec waŋ dɔɔk tëth ɛ cuɛt. Ci lɔcdɛ tɛɛth kä Naath International Radio America. Kɛ ɣöö ŋo̱o̱r yɛn ɛ puc yɛn ciɛ ma̱a̱ri Naath International Radio America ma wä a wä gua̱a̱dɛ. Kä thuɔ̱kdɛ a wä ni thi̱n ɛ bɛ bä raar la ɣöö ɛ organization mi ba ŋuak diaal liŋ kɛ jɛ ce̱tkɛ mɛ liŋ kɛ ŋuak diaal kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Bi kɔn a ŋäc ɣöö ci Salva lac, ci Taban lac, ci ŋä lac. Here we go. Bi yɛn ka liŋ. Ɛ tämɛ ca puɔt diaal ca kɛ gak ti la bä kɛ mec Southern Sudanese people lɛ liŋ ɛ li̱th. Lon ɣöö thilɛ mac mi nyɔk rɔ wä kä Jubɛ. Mac jɛ bärɛ nyɔk cuŋ kɛ Kenya mɔ kɛnɛ dhɔr la cɔal kɛ Uganda. Bi yu lac ni ɛn Kenya kɛnɛ Uganda. Aŋot kä South Sudan alac. Ko̱kɛ kɛn no̱o̱ŋ tɔ̱tɔ̱. Cia yu liɛŋ wä yi Kenya dee kɛ kua̱r da̱rä wä ŋot tuɔɔkä. Wa mi pɛn niɛn a go̱o̱rɛ ji̱n nyin car. Nyin car kuku yokä. La mɛth ɛ kɔŋ a bɛ nyin ŋäc yɛ kɛ dɔm dɔm ni thɔrɔ bɛ bec. Ɛn jɛ. Ɛ ɣän ci bɛ rɔɔn pul. Kä Naath International Radio America. Here in USA.